Hai semua, Assalamualaikum. Jumpa lagi dengan aku, Iing, di channelku Imzi Izzi. Dalam kesempatan kali ini, aku ingin berbagi tips bagaimana cara mengatasi batuk pilek pada bayi. Kalau yang kemarin kan kita bahas cara untuk menghindari agar batuk pilek tidak menyerang bayi kan. Nah, untuk yang sekarang adalah tips cara mengatasinya. Kita bahas saja ya, satu persatu tips bagaimana mengatasi batuk pilek pada bayi. Tips yang pertama, berikan selalu ASI pada bayi. Kenapa? Karena nutrisi ASI ini membantu meningkatkan daya tahan tubuh pada si bayi. Jika bayi tersebut daya tahan tubuhnya kuat, otomatis semakin mempermudah si bayi untuk melakukan penyembuhan batuk atau pilek yang diderita. Tips yang kedua, jemur si kecil di pagi hari. Karena sinar matahari di pagi hari itu sangat baik sekali untuk membasmi virus, jamur, atau bakteri. Tips yang ketiga untuk mengatasi batuk pilek pada bayi yaitu dengan cara meredakan hidungnya yang tersumbat. Caranya, kalian bisa mengeluarkan cairan dalam hidungnya itu dengan cara penguapan, atau bisa juga dengan menepuk-nepuk punggung si bayi itu dalam posisi bayi telungkup di paha ibu bayi. Dan tips yang kelima, berikan obat panas, penurun panas jika suhu tubuhnya mencapai 38,5 derajat Celcius. Mas bisa menggunakan obat bermerek apapun, tapi yang jelas yang cocok bagi si bayi.